ʻIa ora na, e māuruuru te fārereiraʻa mai tā mātou ʻōparau nō teie pō. Te mahana 7 nō ʻEperēra i faʻataʻahia nō te haʻafaufaʻaraʻa te parau nō te ea i te ao nei. ʻUa tere tō tātou mau pāpaʻi veʻa i te fare maʻi nō Taʻao nei, te pū e fāriʻi nei te mau vahine hapū e ʻaiū fānau ʻāpīhia, e nō te tuatāpapa hohonu i te mau fifi fārereihia i te mau vahine hapū nō te mau motu iho ā rā. E fāriʻi tātou iā Rachel Flores, peretiteni nō te tōmite nō te ea i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. I te pū māʻimiraʻa Ifremer i Vairaʻo, tē tāmau noa te mau māʻimiraʻa i niʻa i te mau tio e tiʻa e haʻapata e faʻahotu atoʻa i te fenua nei. Rāveʻa teie nō te faʻaiti atoʻa te mau tio poroʻihia nā te ea ra. Teie mahana i faʻataʻa-atoʻa-hia te mahana nō te haʻafaufaʻaraʻa te mau ʻohipa i te pae o te mau fare tāpeʻaraʻa. Hiʻo tātou i teie pō te parau nō te hōʻē tīaʻi mau ʻauri, Louis Aron. Tere roa tātou teie nei i te fare maʻi nō Taʻao nei, te pū e fāriʻi nei te mau vahine hapū e te mau ʻaiū fānau ʻāpī. I te roaraʻa o te mau matahiti, ʻua ʻitehia hōʻē maraʻaraʻa o te mau vahine hapū e fifi nei te pae o te inuraʻa rahi i te ʻava, te pupuiraʻa i te ʻavaʻava, tae noa atu i te pupuiraʻa i te rāʻau taʻero. ʻUa faʻataʻahia te tahi mau tauturu nō te faʻaʻore-roa-raʻa i te mau ʻohipa tano ʻore nō te mau vahine e te mau ʻaiū. Tumu parau haʻapaʻohia e Sophie Gebel rāua e Rarahau Maha Cheong. Raʻi here tamahine ʻāpī roa teie, ʻia tahi rā ʻa fānau ai, i te mātāmua vahine ʻāriaria roa ʻoia, i te taime ʻa ʻite ai ʻua hapū ʻoia, i te reira iho ā taime tōna faʻaotiraʻa e faʻaʻore i teie ʻohipa ʻāriaria. J'ai pensé d'abord à mon bébé. ʻUa tuʻu vau i mua iāʻu tāʻu pēpē nā mua roa. ʻUa feruri atoʻa vau mai te peu e pupuhi au i te ʻavaʻava, ʻaore rā e inu vau i te ʻava, ʻo ʻōna atoʻa ia pāpū maitaʻi, e ʻere hoʻi i te mea au nōna, te auraʻa, nāʻu ia te hape. Ça sera de ma faute s'il lui arrive quoi que ce soit. Te rahiraʻa o te mau vahine hapū tei noaʻa i te faʻaʻore i te ʻohipa inu ʻava e te puhipuhi i te ʻavaʻava, terā rā tē vai ra e ʻere i te mea ʻōhie nō te faʻaʻore i te reira. J'en vois, j'en connais aussi. Tē ʻite nei au ē ʻua mātau iāʻu atoʻa vetahi o teie mau vahine tei tāfifi i te faʻaʻore i te ʻamu i teie mau māʻa ʻino. ʻEita rā e tano nāʻu e haʻavā ia rātou. ʻA toru matahiti i teie nei tō te mau tuati maʻi i te raʻa e tē ʻūʻana noa atu ra teie fifi i te fenua nei. Qui peut changer. On a l'impression que pendant des années, chaque fois qu'une Tē ʻite ra mātou ē tē taui ra te feruriraʻa o te mau vahine. Tē vai ra tei faʻaea roa, e te tahi aʻe pae tē tāmau noa nei ā. Nā hea mātou i te ʻite? Nā niʻa ia i te mau tāpaʻo, i niʻa i te mau ʻaiū. Te tahi atoʻa ra fifi e fārereihia ra e te tahi mau vahine hapū, ʻoia te ʻamuraʻa i te rāʻau taʻero ice, fifi e nehenehe e naeʻaroahia i niʻa i te ʻaiū o tāna e amo ra. Mea pāpū e fifi te ʻaiū, ʻaita i maoro aʻe nei, ʻua taʻero hōʻē ʻaiū i te rāʻau. Te mea faufaʻa e tano ʻia tāpeʻa mai, ʻia ʻite au e hapū tōʻu, e faʻaʻore ia vau i te mau mea atoʻa e mea ʻino nō te ʻaiū. Mai te manaʻoraʻa ē, te mau mea atoʻa tāʻu e tuʻu i roto i tōʻu vaha, e ʻamu atoʻa ia tōʻu ʻaiū. Tei te fenua nei hōʻē taote mānava nō te mau tamariʻi, nō roto mai ʻoia i te fare maʻi nō Montpellier, ʻua tae mai ʻoia nō te hōroʻa te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa, nō te tauturu i te mau metua vahine e tā rātou mau tamariʻi. Organiser, d'abord, à créer une alliance. E haʻapiʻi mātou nāhea i te faʻanaho i te hōʻē tāʻamuraʻa i roto i te mau metua vahine e tō rātou mau tāne. I muri mai, e hōroʻa mātou i te mau haʻamāramarama nāhea i te fāriʻi i teie ʻaiū ʻaruʻaru, nā roto i te hōʻē ʻaitauiraʻa. Rāveʻa teie nō te fāfā te mau uiraʻa nō roto mai i te mau metua, ʻa ʻimi atu ai te rāveʻa tano nō rātou e tā rātou ʻaiū. Et leurs attentes, leurs craintes. Nō te mau metua vahine hinaʻaro ra i te tauturu, tē vai ra te mau pū tei haʻamauhia i te fenua nei, te auraʻa hōʻē taʻahiraʻa mātāmua nō te faʻaātea ia ʻoutou i teie mau faʻatāfifiraʻa, ʻoia hoʻi te ʻava, te inu, e te rāʻau taʻero. Fāriʻi tātou teie nei tō tātou manihini, ʻo Rachel Flores, peretiteni nō te tōmite o te ʻai i te fare ʻāpoʻoraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na, Rachel Flores. ʻIa ora na Sam, ʻia ora na iā Maʻohi Nui, e faʻaroʻo mai ra iā tāua i teie nei pō. Tauiraʻa mātāmua i niʻa i te tumu parau tā tātou i teie nei. Nāhea ʻoutou i te fare ʻāpoʻoraʻa e nehenehe e tauturu i teie mau faʻanahoraʻa, maoti rā, te aupururaʻa i te mau vahine hapū i fifihia i roto i teie mau faʻatītīraʻa, maʻi faʻatītīraʻa? Tā mātou rāveʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te turu pāpūraʻa ia teie nei mau pū tā tātou nō tō te fenua nei. Nō te mea tā rātou mau tāpura haʻamāuʻaraʻa, nā mātou, nā mua roa teie nei tōmite nō te ea, nō te autaeaʻeraʻa, nā mātou e haʻamana nei tā rātou tāpura haʻamāuʻaraʻa. Teie poʻipoʻi, ʻua faʻataʻa ʻoutou hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, maoti rā, nō te aupururaʻa ia, nō te ʻāpeʻeraʻa i te mau vahine hapū, nō te mau motu iho ā rā, e aha mau nā te mau fifi rahi tā rātou e fārerei i teie mahana? Tā tātou mau māmā i roto i te mau motu, te parau hoʻi nō te fānauraʻa, ā? Nō te mea faʻahiti ihora te parau nō e piti māmā nō Rapa, teie nei poʻipoʻi, faʻahiti ra rāua te parau nō te fāfāraʻa tō rāua hapūraʻa, tītauhia rāua nā mua roa, tāpapa atu terā fare maʻi piri roa aʻe, ʻoia ia terā fare maʻi i te motu nō Tupuaʻi. ʻA tahi, ʻa piti, tōna ia auraʻa, tāpapa atu ʻōna terā fenua nā niʻa iho te pahi, e tītauhia hōʻē ʻāvaʻe ʻōna te maoro i ʻō. E oti terā tau, e hoʻi mai ʻōna i Rapa, e oti tōna hoʻiraʻa mai i Rapa, tītauhia ʻōna tāpapa mai i nei Tahiti, nō te haere mai ra ia e fānau. Teie poʻipoʻi ʻua faʻahiti te pū Arras, te parau nō te mau vāhi, nō te mau fare e tiʻa, e aupuru te mau vahine hapū, mai te 22raʻa o te hepetoma hapūraʻa, tae atu i te 7raʻa o te mahana hau te fānauraʻa, i Tahiti anaʻe teie mau rāveʻa, ʻaita ānei e nehenehe e haʻamau atoʻa i roto i te mau motu e fare maʻi tō roto? Nehenehe tuatāpapa, nehenehe tuatāpapa te mau, nā te hōʻē tāʻatiraʻa e mau ra te faʻanahoraʻa. Teie atoʻa paha te rāveʻa, manaʻo anaʻe vau, nehenehe tātou e faʻaʻohipa i roto i te mau motu. Teie nei, mea tiʻa nā mua ʻia tuatāpapahia terā parau. Nō te mea vāhi te fā, tō hōʻē māmā ʻia fānau nei ʻōna, parau ia nō te pārururaʻa iāna, ā? Nō te reira, e tītauhia hoʻi ʻōna tāpapa mai i ʻō nei i Tahiti nei, i roto i tā tātou pū fare maʻi rahi. Taua ʻāvaʻe i rāterehia e tātou, ʻua haʻamau te tahi tōmite nō te ʻāpipitiraʻa te mau rāveʻa tupuna, tae noa atu i te mau rāveʻa o teie tau, nō te rapaʻauraʻa te mau maʻi, nō te ʻāpeʻeraʻa te feiā maʻi. E ʻere ānei e tiʻa e rave atoʻa teie huru ʻohipa nō te aupururaʻa te mau vahine hapū i roto i te mau motu, hau rātou ʻa haere mai ai i roto i te mau pū fānauraʻa i Tahiti nei? Te parau roa, te parau nō tā tātou mau rāveʻa, tā tātou, rāveʻa tupuna. Tahiti, tā tātou rāveʻa. Rāveʻa Tahiti ānei. Rāveʻa Tahiti ānei. ʻOia mau, teie matahiti, ʻua tāpeʻa mai mātou terā faʻanahoraʻa, e tītau tā tātou mau tahuʻa tōromi, tā tātou mau tahuʻa rāʻau, nō te mea terā atoʻa te tahi rāveʻa. Manaʻo anaʻe vau, e peʻepeʻe, e peʻepeʻe tā te mau faʻanahoraʻa e tano nō tā tātou mau māmā. Faʻahiti ihora parau nō te rāʻau heʻa teie poʻipoʻi, e te parau nō te rāʻau ira, e te rāʻau tuʻi, fānau anaʻe te ʻaiū, ā. ʻUa tāpapa mai e piti tahuʻa tā tātou nō Faʻaʻā nei, teie atoʻa taua taime ra e tuatāpapa faʻahouhia tō rātou parau. Nō te mea tē faʻahiti ra rātou tō rātou fifi. E aha te rāveʻa nehenehe tā mātou i roto i teie nei tōmite e au tō mātou tiʻaraʻa, māʻitihia te nūnaʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e nehenehe tā mātou e peʻepeʻe, e peʻepeʻe te mau faʻanahoraʻa. Tauiraʻa hopeʻa, i niʻa ia i te mau fifi, te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia i teie poʻipoʻi, e aha mau nā te mau ʻāveiʻa tā ʻoutou e nehenehe e rave i te mau hepetoma e ʻāvaʻe e haere mai nei, nō te tautururaʻa i te mau vahine hapū nō te mau motu? Te ʻāveiʻa tā mātou e mau pāpū mai, i au tō mātou tiʻaraʻa poritita, te ʻimiraʻa ia te rāveʻa e haʻapāutūtū mai i tā tātou mau pū. ʻA tahi, ʻa piti, te parau ia nō te, nā hea vau e tātara ia tāua i roto tō tāua reo, Te parau ïa nō te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻanahoraʻa, parau mau, ʻia au tō mātou tiʻaraʻa, e tītau pinepinehia mātou nā te mau māmā, nō terā hiaʻai tō rātou e fānau roto i te mau motu. Teie nei rā, e ʻimi ïa mātou terā veʻa, mā te faʻaara atu ïa faʻatere hau nō te ea, e ʻimi terā veʻa, e pāhono, pāhono terā mau fifi e fārereihia ra nā tō tātou mau māmā. E ʻere mea ʻōhie, nō te mea e faʻaauhia ïa te mau taote, e tere atu, e rave te ʻohipa i roto i te mau motu. Māuruuru maitaʻi nō te mau pāhonoraʻa, e ʻia manaʻo ra, ʻo ʻoe te peretiteni nō te tōmite o te ea i te Fare ʻĀpoʻoraʻa Rahi. Matahiti 2021, ʻua ravehia hōʻē tītorotororaʻa rarahi i niʻa i te feiā i roʻohia i te maʻi ʻūʻū i te fenua nei, arataʻihia te reira e te taote Tristan Pascal, tē hoʻi mai nei teie taote i te fenua nei nō te rave faʻahou hōʻē hiʻopoʻaraʻa i niʻa i teie maʻi, 2500 taʻata e hiʻopoʻa, e uiui atoʻahia, mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato e ʻo rāua Thomas Chabrol. 15 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata i Tahiti nei tei roʻohia i te maʻi ʻūʻū. Tei mua roa ʻo Pōrīnetia ʻia faʻaauhia i te tahi atu mau fenua. Hōʻē tāne i niʻa i te maha, e hōʻē vahine i niʻa i te hitu, e ʻua roʻohia i te maʻi ʻūʻū. I te matahiti 2021 ra, tē vai ra hōʻē tenoma i roto i te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e nāna e faʻaʻōhie ra i te tupuraʻa o teie maʻi. ʻUa ʻitehia mai ia mātou e nā teie tenoma e faʻaʻōhie ra i te maʻi ʻūʻū, e tiʻa ia mātou e ʻimi i te rāveʻa nō te māʻimi tōna huru mau. ʻUa manaʻo mai mātou e hāmani i te tahi rāʻau nō te pātoʻi i teie tenoma nō te ārai i te maʻi ʻūʻū. Te tahi atu faufaʻa o teie māʻimiraʻa mātāmua, ʻaita te taʻata Tahiti e fifi ʻia rapaʻau ia rātou i te allopurinol, ʻaita tō rātou ihi tupuna e taui, ʻaita rātou e tōmeahia, e roaʻahia rātou i te rapaʻau maitaʻi i teie taime. Nōʻu, mea faufaʻa roa teie ʻōpuaraʻa māʻimiraʻa a te ʻorometua Tristan Pascal, nō te mea e pāpū maitaʻi ia te tumu o teie maʻi, i niʻa iho ā rā i te ihi tupuna. Notamment sur le plan génétique. I te fenua nei, ʻua mātau roa te mau taote mai ia taote nāna i te fāriʻi i te mau hepetoma atoʻa i te mau taʻata e maʻi ʻūʻū tō rātou. Ce serait l'occasion pour les patients de Rāveʻa nō te mau taʻata maʻi e tauturu i teie māʻimiraʻa, e ani mātou ia rātou mai te peu e hinaʻaro rātou, uiuihia rātou, e i muri e hiʻohia i roto i tō rātou toto, nā te reira mau māʻimiraʻa e pāpū roa ai te mau nūmera, e nō te haʻapāpū roa atu ai te parau nō teie maʻi ʻūʻū. Avancer les données de la science au sujet de la goutte. ʻAita mātou i taʻa maitaʻi nō te aha te tahi mau taʻata i roʻohia ai i teie maʻi, e vetahi rā, ʻaita roa atu ia. E rāveʻa teie nō te haʻapāpū i te reira i te fenua nei, e nō te ʻohipa rapaʻauraʻa atoʻa i te ara. En général, pour avoir un bénéfice mondial. 2500 rahiraʻa taʻata i tītauhia nō te tauturu i teie māʻimiraʻa, e 500 i roto ia rātou tei uiuihia i te matahiti 2021. E hiʻo mātou mai te peu ʻua pata mai te maʻi ʻūʻū ānei, e te tahi nau maʻi o rātou mai te matahiti 2021, i reira, e taʻa maitaʻihia te tereraʻa o teie maʻi. Devenir d'une maladie. E haʻamata teie māʻimiraʻa i te hopeʻa ʻāvaʻe nō mē, e hope roa atu ai i te matahiti i muri i te ʻāvaʻe nō fepuare. Faʻaea noa tātou i te pae o te māʻimiraʻa, haere roa tātou i teie nei, vai ra ʻo mai tōna haʻamauʻraʻahia 40 matahiti i teie nei, ʻua riro te pū Ifremer ei mata hiʻopoʻa i te huru o te tairoto i mua i te ahuraʻa o te reva, e aha tōna faito veʻaveʻa te huru o te mau ʻanimara e ora ra i roto, rau te mau māʻimiraʻa i ravehia na, i niʻa i te mau iʻa, te aura ānei, ʻaore rā, te rori, i te mau taime, te vana i te tio, tā te mau ʻaivānaʻa e tuatāpapa ra te parau, e roaʻa nei i te faʻaʻamu te tio i ō tātou nei, te mau haʻapāpūraʻa, Jeanne Tinorua e ʻo Laure Philibert. I roto i teie mau haʻapahuraʻa, piti huru tio e faʻaʻamuhia ra, te tio nō te poe pārau e te tio e ʻamuhia ra, e mau ʻīnaʻi ʻapu fanauʻa teie e ʻore e tāpeʻa i roto i te tairoto, ʻia naʻehia te faito veʻaveʻa, hau atu i te 29 teteri. I roto i teie mau haʻapataraʻa huero, tē ʻatuʻatuhia ra teie mau tio fanauʻa, mai te tahi atoʻa mau vana. L'idée, c'est d'en produire. Te mea hinaʻarohia ra te haʻapataraʻa i te faʻaʻamuraʻa i teie mau ʻīnaʻi, i auhia i te ʻamu e te mau taʻata nō te fenua nei. ʻIa paʻari anaʻe e tuʻuhia rātou i roto i te tairoto. Tē vai ra te hāvaʻe ʻaore ia te mārava, e mea varavara roa i roto i te miti i teie mahana. Hau roa atu, e mea faufaʻa atoʻa teie mau ʻanimara nō te ʻatuʻaturaʻa i te mau toʻa, inaha, e mau ʻanimara teie o tē ʻamu nei te remu. Teie iho ā rā mau remu e tāpoʻipoʻi nei e haʻapohe ra i te mau toʻa. macroalgues qui sont de plus en plus importantes sur les récifs et qui étouffent les récifs. ʻAita atu e tautoʻoraʻa tā teie mau ʻaivānaʻa i roto i tā rātou mau māʻimiraʻa, maoti rā te faʻahuturaʻa i te ʻimiraʻa faufaʻa o Pōrīnetia. Nō te tāpapa i teie fā, tiʻaturiraʻa rahi atoʻa tō te Ifremer i niʻa i te mau rāhui, mai teie i haʻamauhia i Tautira. En Polynésie, I Pōrīnetia nei, rahi roa te tāiʻaraʻa e te ʻohiraʻa i te mau ʻīnaʻi ʻapu tei ravehia i te mau matahiti i rāterehia mai e tātou. Te tumu ia, e mea iti roa teie mau ʻīnaʻi i teie mahana. Nō reira, e mea faufaʻa roa te rāhui nō te faʻaherehereraʻa i teie mau hotu moana. Terā rā, tē vai ra te tahi mau vāhi e ʻua ʻere roa teie mau ʻīnaʻi. Nō reira mātou e rave ai i teie mau faʻaʻamuraʻa, nō te faʻaʻere faʻahou i teie mau tuhaʻa o te tairoto. En plus d'avoir une action de restauration. Tē tiʻaturi nei teie mau ʻaivānaʻa e ʻa tāpae teie mau māʻimiraʻa. I au te tohuraʻa e tāhōʻēhia te faʻaʻamuraʻa i te mau hotu moana atoʻa i Faratea, hou ʻoia ʻa iritihia ai i te matahiti 2026. Mai Vairaʻo tere tātou i Papeari, te tuhaʻa nō Tatutu, teie mahana i faʻatupu hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa nō te faʻatianiraʻa i te mau tiʻaraʻa rave ʻohipa i roto i te mau fare ʻauri, i niʻa i nā 20 rahi tiʻaraʻa rave ʻohipa, hiʻo mai tātou teie pō, te parau o te mau taʻata faʻaineine, hōʻē o rātou i fāriʻi i tō mātou mau pāpaʻi veʻa, ʻo Louis Aaron tōna iʻoa, tumu parau haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan, e ʻo Leora Bunik. Faʻaineine e haʻapāutuutu te mau rāveʻa nō te pārururaʻa, teie te haʻapiʻipiʻiraʻa e hōroʻahia ra e Louis Aaron i tōna mau hoa tiaʻi mau ʻauri. Taʻa ʻē noa atu te reira, tē faʻaineine atoʻa ra ʻoia i te mau tiʻa faʻatere e nāhea ʻia faʻaʻohipa i te pupuhi. Te tahi noa teie o te mau faʻaineineraʻa o tāna e hōroʻa ra i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa o te mau fare tāpeʻaraʻa nō Pōrīnetia. Avant, j'étais agent maritime. Rave ʻohipa tahito vau i niʻa i te uāhu rahi. ʻUa rave vau te tataʻuraʻa tīaʻi mau ʻauri, ʻua manuia mai vau. I te matahiti 2011 ra, ʻua haere vau i te pū haʻapaʻariraʻa tōroʻa tīaʻi mau ʻauri piʻihia ENAP i te fenua Farāni, iāʻu i haʻamata mai, e rauti noa vau nā te mau tīaʻi mau ʻauri. Mea nā ʻō vau i te ʻanaʻanataeraʻa i te tōroʻa taʻata faʻaineine, ʻua haʻapāpūhia vau i niʻa i teie tiʻaraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Personnel. E tamariʻi teie nō Faʻaʻā, i te matahiti ʻoia tataʻu ai, hau i te 8000 taʻata tei tāpaʻo ia rātou, e 40 anaʻe pārahiraʻa, e ʻua manuia mai ʻoia. E tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te ʻōpereraʻa i tōna ʻite i pihaʻi iho i tōna mau hoa tīaʻi mau ʻauri. I te matahiti 2012, ʻua noaʻa ia mātou i te tāmarū i te huehueraʻa o te tahi mau mau ʻauri, te inu i te komo, tā rātou iho i hāmani i te pia e te māʻa hotu i roto i tō rātou piha. ʻUa haʻamata vau i te ʻohipa i taua mahana ra i te hora 12 i te avatea, maʻiri i te hora 12 te mau mau ʻauri i te huehueraʻa, tae roa atu i te hora 6 e te ʻāfa i te ahiahi. E ʻere i te mea ʻōhie. ʻIa tae mai ʻoe i te ʻohipa, ʻaita ʻoe e ʻite i te ʻohipa i tupu. Mea tiʻa, ʻia vai ineine noa. Hau i te 10 tiʻaraʻa ʻohipa e vai ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻAita rā i rahi te feiā ʻāpī e ʻanaʻanatae ra i te mau tōroʻa. I rave ai te mau fare tāpeʻaraʻa nō Farāni i te hōʻē mahana nō te faʻaʻiteʻite i tō rātou mau tōroʻa. Te ʻohipa ia i tupu i te mahana taʻatoʻa i Tatutu. Mais aussi des gens qui travaillent avec nous. Par exemple, on a aussi les médecins et les... Tē vai atoʻa ra te mau taote tē rave ʻāpiti nei i te ʻohipa iō mātou. Tē vai ra te piha ʻohipa e haʻapaʻo nei i te mau fifi taere uira. Tē vai ra te taote mānava. E ʻere noa te mau tīaʻi mau ʻauri tē ʻohipa ra i roto i te hōʻē fare tāpeʻaraʻa. Que des CEPIP, il y a des administratifs, des techniques et puis tous ceux qui travaillent avec nous aussi. Tei pāpū i te mahana, hau i te 400 rave ʻohipa i roto i nā fare tāpeʻaraʻa e piti nō Tahiti nei. I te fare ʻauri nō Tatutu noa te avatea i tiʻa i te mau mero nō te ʻaupupu FO Pénitentiaire nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore, hōʻē matahiti teie nei tō rātou aniraʻa ʻia fārerei i te mau faʻatere nō te tuatāpapa hitu tumu parau nō te haʻamaitaʻiraʻa te ʻohipa i te huru arataʻiraʻa i tō rātou ʻohipa i te fare tāpeʻaraʻa. ʻAita te faʻatere nō te fare ʻauri hinaʻaro e pāhono i te mau uiraʻa tō mātou mau pāpaʻi veʻa, ʻua tiʻa noa te mau tiʻa ʻaupupu, Matahi Gooding nō te ʻaupupu FO Pénitentiaire i hōroʻa tōna mau manaʻo ia Tauhiti Tauniua Musan rāua Leora Bunik. Tē vai ra te parau ʻo taui tō rātou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻua haere te mūtānia, mea iti te ʻō mai ia, ʻua haere ia taote roro, tāna faʻanahoraʻa, ʻua ʻino. Terā mau mea faʻatihaehae, faʻahāmā, onoono. ʻAita e haʻapaʻoraʻa rave nei te ʻohipa mai terā, e fifi ʻo taʻata. Nā roto mātou e ʻimi te rāveʻa ʻia mau tātaʻiraʻa tō te mea te fare ʻauri, haʻavitiviti ripe nō te mea e rahi roa te ʻohipa, parau ʻūtaraʻa taʻata mau, e te ʻāreʻa vāhau, parau tītiaraʻa ʻino. ʻUa pūrei roa rāpae oti, ʻua ʻī, ʻua ʻāvaʻe teie nei, ʻaita e rāpaʻau atu ra i terā mea. ʻAita e taui terā nō te fifi tā mātou e faʻaʻite, ʻaita e rāveʻa e pāhono mai te mea te tiʻa faʻatere. ʻĀfea ʻoutou taʻa hoa roa ai? Pāpaʻi nei terā palette oti, ʻua rave ʻoia i terā. E teie atoʻa parau hou ā ʻōpani roa i teie veʻa nā tātou, mahana pae e haere mai nei e tupu te faʻanahoraʻa Tiki Fest. I te mau matahiti atoʻa e tae mai te tahi mau taʻata hīmene e rohi paʻi nō te ara mai i te fenua nei, nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa ia tātou piti mahana te maoro i te tuhaʻa nō Vairaʻi i Punaʻauia. Ono pupu e taʻata hīmene e tae mai i teie matahiti, Slimane hoʻi taʻata i mātauhia e ʻoutou nō mai roto mai i te faʻanahoraʻa The Voice. Haʻafaufaʻa atoʻahia tō tātou mau pupu hīmene, mai iā Pepena, Nohoraʻa, e te vai atu ra, e haʻamanaʻoraʻa, mahana pae e mahana māʻa i Vairaʻi. Nā teie tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa, Roto Maʻa i te veʻa reo farāni, arataʻihia e Atena Milcam, māuruuru roa ia ʻoutou, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.